Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Soma Kliwon Wuku Wayang, tanggal 9 Maret, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung resmi mungkah Badung Saka Festival 2026 sajeroning nyanggra Nyepi. Festival pinaka genah nglimbakang kreativitas seni ogoh-ogoh yowanane sane kabungkah langsung olih Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa ring lapangan Balai Budaya Giri Nata Mandala, Puspem Badung, sane kacihnayang antuk nyuarayang kulkul. Pamungkahan festival taler karauhin Ketua DPRD Badung, Organisasi Perangkat Daerah, Forum Koordinasi Pimpinan Daerah, saha pelaksana tugas Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung. Badung Saka Fest dados silih tunggil genah tur galah becik majeng para seka truna Kabupaten Badung antuk nglimbakang tur nyobihang kreativitas seni ogoh-ogoh nyanggra Nyepi. Warsane mangkin, wenten 21 ogoh-ogoh sane ngranjing nominasi lomba, wusan maseleksi ring suang-suang sona. Ring galah pamungkahan, pepitu terbaik masolah ring ajeng krama miwah panureksa sane ngadungang seni rupa, gerak miwah tata cahya sane nglangunin. Munggah ring sambrama wacana, Bupati Badung, I Wayan Adi Arnawa nugesang, Badung Saka Fest nenten wantah lomba, nanging anggen genah nglimbakang kreativitas yowanane, mangda setata ngemit tur nglestariang seni budaya Bali. Sane menarik, ring galah inucap, Bupati Badung taler nyobiang pacang ngicenin adiah hibah majeng para jayanti lomba ogoh-ogoh, yening sadurungnyane jayanti kapertama kasiagayang 50 yuta rupiah, rauh mangkin Pemerintah Kabupaten Badung ngwewehin malih hibah 500 yuta majeng jayanti kapertama, jayanti kaping kalih samas 50 yuta, jayanti katiga samas yuta, tur jayanti harapan 350 yuta. Tios punika, samian pamilet sane sampun ngranjing nominasi taler polih hibah 200 yuta, pinaka bukti sokongan pemerintah antuk kreativitas tur gegiras kesenian yowana ring desa adat. Apresiasi daripada pelaksanaan lomba ogoh-ogoh hari pertama ya. Yang pertama saya terima kasih kepada seluruh masyarakat Badung yang dengan tertib saya lihat menonton, menyaksikan lomba ogoh-ogoh ini. Yang kedua saya memberikan apresiasi kepada panitia. Panitia karena saya lihat ini sangat luar biasa, jauh lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Saya kira ini harus dipertahankan terus dan malahan saya berjanji tahun depan saya akan berikan tambahan anggaran lagi biar lebih bagus, biar lebih wah dan biar lebih rapi. Bila perlu saya sudah perintahkan tadi bahwa karena saya lihat ketika aksi daripada para peserta tidak kelihatan wajahnya dari kejauhan. Maka saya minta panitia agar masang LED nanti. LED di kiri kanan panggung sehingga benar-benar masyarakat yang jauh akan bisa melihat LED. Sehingga kesannya, apa namanya, kesannya lomba ini akan benar-benar kelihatan profesional banget. Dan yang terakhir, saya tadi memberikan secara spontanitas di luar hadiah yang sudah disampaikan oleh panitia, saya memberikan hadiah yang spektakuler juga. Itu bagian daripada apresiasi yang kami berikan kepada para seka truna yang ada di Badung yang sudah mampu masuk ke pusat pemerintahan dalam mengikuti lomba ogoh-ogoh Badung Saka Fest 2026. Ini terus terang sebagai apresiasi karena saya melihat perjuangan daripada para peserta ini luar biasa. Ada yang sampai dari jam pagi 6 sore sampai jam 6 pagi. Bagaimana dia menghadapi cuaca yang berubah-ubah, sehingga saya lihat di media sosial sampai dia memeluk daripada, apa namanya, ogoh-ogoh hanya untuk demi menyelamatkan ogoh-ogohnya. Ini luar biasa nih. Saya melihat di balik, apa namanya, nilai budaya yang dimunculkan ini adalah ada satu semangat kebersamaan, ada semangat gotong royong yang saya lihat, nilai itu yang saya lihat dijaga benar oleh seka truna. Mudah-mudahan dengan semangat itu dia akan bisa membantu kami pemerintah untuk membangun Badung yang lebih sejahtera. Lianan punika, pelaksana tugas Kepala Dinas Kebudayaan Badung, I Made Widiana nugesang, festival puniki kaaptiang sida nincapang malih utsaha nglestariang budaya tur kualitas karya seni ogoh-ogoh para pemuda. Agengnyane gegiras pamilet miwah sokongan saking pemerintah daerah, Badung Saka Festival warsa 2026 kaptiang nenten wantah dados tradisi sane mamargi nyabran warsa nyanggra Nyepi, nanging taler dados silih tunggil festival budaya pinih ageng ring Bali, antuk ngwantu embasnyane inovasi seni berbasis kearifan lokal. Indrawan miwah Agung Kompiang, Bali TV. Pamiarsa, Puspem Badung kakosekin gegiras penonton antuk ngaksiang pementasan ogoh-ogoh Badung Saka Festival ring tanggal 7 Maret. Kramane rauh antuk nyaksiang pepitu karya seni ogoh-ogoh miwah pementasan fragmentari saha baleganjur. Daweg galah sande kramane sampun ngosekin wewidangan Puspem Badung tur ngantosang antuk ngaksiang atraksi ogoh-ogoh sane rauh saking alit-alit, pemuda miwah krama lingsire. Wenten pepitu ogoh-ogoh sane kajantosang antuk nyolohang karya seni tur madaging cerita sane ngedautin Gubernur Bali, Wayan Koster, sareng Bupati Badung Adi Arnawa, Wakil Bupati Badung Bagus Ali Sucipta, Wakil Ketua DPRD Badung Made Sunarta, ngaksiang langsung acara budaya inucap. Ring pementasan kapertama, rauh saking Prayatna ST Putra Laksana Banjar Bersih, Desa Adat Tegal, sane nyeritayang indik dialektika spiritual Ratu Gede Mecaling saha I Dewa Agung Anom antuk ngembal jagat. Ogoh-ogoh tiosan sane ngedautin manah saking Semara Pralaya, ST Yowana Dharma Kencana, Banjar Petang Kaja, sane ngunggahang cerita indik Jaya Pangus miwah Kang Cingwi. Raris ST Yowana Giri Banjar Tegal, Desa Adat Kuta, nyobiahang karya Ratna Kusuma. Lianan punika, wenten pementasan karya manutur saking ST Buana Kusuma Banjar Peken, Desa Adat Bualu, sane ngunggahang indik tetuek watek momo angkara i manusa majeng palemahan. Silih tunggil sane unik, Jantra Hurip karya ST Putra Baruna Banjar Delod Padonan, Desa Adat Pererenan, indik alikan jaman, sane taler madaging ogoh-ogoh anak istri mayunan. Selanturnyane Rudra Agni Pralayaning Jagat saking ST Dharma Satya Banjar Wira Dharma, Desa Adat Mengwitani, indik embasnyane Dewa Kartikeya. Raris karya sane madaging akeh pisan tetuek inggih punika Kala Bendu, ST Bakti Dharma, Banjar Kangin, Desa Adat Pecatu, sane ngentenin indik ajahan Tri Hita Karana. Saka Fest nenten wantah dados galah nglimbakang kreativitas ogoh-ogoh, nanging galah mulat sarira sajeroning ngemit budaya Bali, nglintangin karya-karya inucap para seniman muda Bali, nenten wantah nyuguhang wentuk visual sane ageng, nanging taler madaging piteket indik kauripan krama miwah rasa eling manusa majeng palemahan utawi alam. Indrawan, Bali TV. Indik Badung Saka Fest polih apresiasi. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ 100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 08123912361. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Jadi tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Sura lan Suraditih pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, parikrama Badung Saka Festival warsa 2026 sayan meriah antuk pangrauh langsung Gubernur Bali Wayan Koster sane nyaksiang pementasan ogoh-ogoh ring lapangan Balai Budaya Giri Natamandala, kawasan Pusat Pemerintahan Puspem Kabupaten Badung, tanggal 7 Maret sane lintang. Kasarengin Bupati miwah Wakil Bupati Badung, wusan ngaksiang pementasan ogoh-ogoh, Wayan Koster ngapresiasi parikrama Badung Saka Festival pinaka genah nglimbakang kreativitas yowanane pamekas seka truna ring desa adat. Manut dane, parikrama inucap rauh saking pikayunan Pamrentah Kabupaten Badung sane kasayuk Bupati miwah Wakil Bupati Badung, Gubernur Bali Wayan Koster sane rauh langsung antuk ngaksiang pementasan ngicenin apresiasi ring parikrama Badung Saka Festival. Dane nureksain, parikrama inucap pinaka galah nglimbakang tradisi ogoh-ogoh sane ketahnyane kasolahang nyanggra Nyepi ring rahina pangrupukan. Manut dane, ring pamargin festival inucap nenten wantah nyobiang karya seni rupa, sakewanten taler ngadungang cerita, musik, tur pementasan fragmentari jangkep sareng dalang, sane ngembasang sesolahan ogoh-ogoh dados karya seni sane utuh tur ngedautin manah. Kawewehin, Koster nureksain parikrama inucap dados dasar budaya sajeroning ngukuhang tradisi Bali nglintangin lembaga desa adat, pamekasnyane seka truna. Pertama, saya mengapresiasi inisiatif dan dorongan Pak Bupati, Wakil Bupati Badung di dalam menyelenggarakan Badung Saka Festival, yang menurut saya ini satu event yang pertama kali saya lihat di Bali, meskipun untuk di Badung ini sudah yang kedua kali. Pertama tahun 2025 dan sekarang 2026. Ini merupakan karya pengembangan dari ogoh-ogoh yang ditampilkan setiap sebelum Hari Raya Nyepi di Pangrupukan. Karya ini itu menampilkan dua hal. Yang pertama adalah karya seni ogoh-ogoh, dan yang kedua adalah tema dari ogoh-ogohnya itu juga dituangkan dalam satu karya seni dengan diiringi musik menjadi satu fragmen dengan dalangnya. Jadi ini satu karya baru ini menurut saya yang saya sangat tertarik dengan karya ini. Koster taler ngaptiang, parikrama festival sakadi inucap dados inspirasi majeng kabupaten kota sane lianan ring Bali, sajeroning nglimbakang kreativitas majeng yowanane ring desa adat. Indrawan, Bali TV. Indik Banjar Tengah Sidakarya dados jayanti kasangga festival. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. semangat makulih. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, ogoh-ogoh seka truna ST Taruna Dharma Sastra, Banjar Tengah Sidakarya, Denpasar Selatan, embas dados jayanti siki ring kasanga festival warsa 2026. Selanturnyane jayanti kaping kalih olih ST Sukarela, Banjar Kepisah Pedungan, raris jayanti ketiga olih ST Swadarmita, Banjar Cerancam Kesiman, Denpasar Timur. Kasanga festival warsa 2026, kamargiang olih pemerintah Kota Denpasar, tanggal 8 Maret, sampun resmi katutup olih Wali Kota Denpasar, Gusti Ngurah Jaya Negara, kasarengin Wakil Wali Kota miwah OPD sane mapaikatan. Penutupan inucap taler kaidin antuk nyobiahang para jayanti lomba sane kamargiang daweg tanggal 6 kantos 8 Maret. Pengumuman indik jayanti kasanga festival kasanggra dahat ageng olih krama miwah suang-suang banjar. Anutin saking asil putusan panureksa lomba ogoh-ogoh kasanga festival warsa 2026, jayanti siki olih ST Taruna Dharma Sastra, Banjar Tengah Sidakarya, jayanti kalih ST Sukarela, Banjar Kepisah Pedungan, miwah jayanti ketiga ST Swadarmita, Banjar Cerancam Kesiman, raris jayanti harapan satu olih ST Satya Dharma, Banjar Pekandalan Sanur Kaja, harapan kalih ST Swastika, Banjar Pekambingan Dauh Puri, tur harapan tiga ST Mekarsari, Banjar Kesambi Kesiman Kertalangu. Pinaka cihna apresiasi, tios nerima piagam penghargaan, para jayanti taler molihang jinah, majeng jayanti siki 50 yuta rupiah, jayanti kalih 40 yuta rupiah, miwah jayanti tiga 30 yuta rupiah. Kawentenan 16 pamilet lomba ogoh-ogoh taler nerima hadiah 30 yuta rupiah, sane kasukserahang langsung Wali Kota Denpasar sareng wakil tur pimpinan OPD. Perasaan cukup puas dan tidak ada sombong. Semoga untuk tahun depan karya-karya semeton sekaa truna, khususnya di Kota Denpasar, bisa semakin meningkat dan karya di tahun ini sudah bagus-bagus semuanya. Dan di tahun depan semoga Kesanga Fest lebih meriah lagi dan mungkin bisa ditambah lagi nominasi pesertanya. Tidak ada memprediksi. Ya, tapi ya. Jadi kita di sini langsung real saja di pengumuman. Lianan punika, ogoh-ogoh ST Cantika saking Banjar Sedana Merta sane sadurungnyane katarkayang sida embas dados jayanti olih sawatara pecinta ogoh-ogoh, embas dados jayanti papurit ring Kesanga Festival Denpasar. Ring galah inucap, taler kawedarang jayanti lomba kategori tiosan sakadi lomba ogoh-ogoh mini, tapel, sketsa, lomba bapang barong, lomba makendang, tur baleganjur, saha nyukserang piagam penghargaan majeng tokoh, seniman, saha pendukung acara. Ari Wiratmaja miwah Edi, Bali TV. Indik nincapang prakanti nyanggra Nyepi miwah Idul Fitri. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian kusuma tulang lindung wastanipun. Dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Pamiarsa, sajeroning nyanggra rainan ageng sane mamargi sinarengan, Polres Buleleng ngamargiang rapat koordinasi lintas sektoral sajeroning mastikayang ayahan miwah kaamanan pangrauh Nyepi miwah Idul Fitri sida mamargi trepti. Rapat koordinasi sane kalaksanayang ring Posko Presisi Polres Buleleng, rahinane lintang, kapimpin langsung Kapolres Buleleng AKBP Rusi Gusman, tur karauhin pejabat utama Polres, Kapolsek, miwah angganing Forkopimda, miwah instansi sane mapaikatan. AKBP Rusi Gusman ngwedarang, warsane mangkin dados galah sane unik. Mawinan pangrauh Nyepi miwah Idul Fitri mamargi antuk galah sane nampek. Kahanan inucap muatang pamidabdab miwah prakanti pantaraning baga sajeroning ngemit Kamtibmas mangdane tetep aman miwah kondusif. Pangamanan pacang kasiagayang ring sawatara parikrama agama, ngawit saking melasti, ngarak ogoh-ogoh kantos ibadah tarawih, tur salat Idul Fitri. Lianan punika, aparat taler pacang nincapang panureksan ring genah pangubaktian, jalur transportasi, pusat keramaian sakadi pasar, pertokoan, kantos objek wisata, antuk nambakin potensi gangguan keamanan miwah kemacetan lalu lintas. Kapolres taler nugesang, mabuatnyane patroli mangda katincapang ring genah objek vital salami pangrauh rainan inucap. Malarapan prakanti pantaraning baga punika, kaptiang samian baga sane tedun sida masikian ngamanang Nyepi miwah Idul Fitri ring Kabupaten Badung, mangda sida mamargi aman, trepti, miwah santi. Yasari Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk pratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.